Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳссе тӑван тӑрӑхӗн ятне республика, ҫӗршыв, тӗнче шайне ҫӗкленӗ пултаруллӑ ҫын сахал мар. Уйрӑмах хӑйӗн маттур ҫыравҫисемпе палӑрса тӑрать Юхма Ен. Вӗсене сума суса ҫулсерен литература каҫӗсем ирттереҫҫӗ кунта. Нумай пулмасть Марина Карягина вулавӗсем пулчӗҫ. Кӑҫалхипе ӑна вуннӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Уяв йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫыравҫӑн тӑван Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче иртрӗ. Марина Карягинӑпа пӗрле ачасен пултарулӑхне курса итлесе киленме тивӗҫлӗ хак пама сумлӑ хӑнасем Василий Кервен поэтпа Василий Пушкин литература тӗпчевҫи ҫитрӗҫ. Вӗсене шкул ачисем ырӑ сунса ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗ пуҫланиччен районти тӗрлӗ шкултан килнӗ вӗренекенсем ятарласа хатӗрленӗ кӗнеке тата Марина Карягина хайлавӗсем тӑрӑх тунӑ ӳкерчӗксен куравӗпе паллашрӗҫ. Конкурса хутшӑнас кӑмӑллисен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Хальхинче вунтӑватӑ шкултан 50 ытла ача сӑвӑ илемлӗ вулама пуҫтарӑннӑ. Эпир ӑна кӑҫал виҫӗ номинаципе ирттерме шутларӑмӑр. Марина Карягина сӑввисене вуласси, тӗрлӗ ӳсӗм шайӗнче виҫҫӗ тӑваттӑмӗш классен хушшинче, пиллӗк ҫиччӗ тата сакӑр тӑххӑрмӗш классен хушшинче. Ҫавӑн пекех Марина Карягинӑн палиндромӗсене илемлӗ вуласа кӑтартасси. Тата тепӗр номинаци вӑл хӑй ачасем хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуласа пачӗҫ. Ним сӑлтавсӑр сӗтӗрет, тумне ҫӗрте сӗтӗрет, йӗрет, ура ҫурать, хӑйӗнчен ҫеҫ кӑшкӑрать. Марина Карягинӑн ҫӗтӗк ача сӑввине шӑрантарнӑ Арина Каргина сцена ҫинче тыткаларӑшӗпе те, пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерчӗ. Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнчи пиллӗкмӗш класра вӗренекенскер вӑтам ӳсӗмрисен ушкӑнӗнче ҫӗнтерчӗ. Чи кӗҫӗннисен хушшинче Анат Туҫа шкулӗнчи Даниил Горшков палӑрчӗ. Патӑрьелти иккӗмӗш шкултан ҫитнӗ Карина Кошкина кӗмӗл тумлӑ ҫар сӑвӑлла трагедири сыпӑка чуна пырса тивмелле вуласа аслисем хушшинче мала тухрӗ. Карина ҫулран-ҫул пысӑк хавхаланупа хутшӑнать пултарулӑх ӑмӑртӑвне. Эпӗ ҫак конкурсра вуннӑмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Мӗн пӗчӗкренех ҫак конкурса савӑнса килетӗп. Ку ҫул та сӑвӑна питӗ савӑнса каласа патӑм. Марина Карягина сӑввисем питӗ мана килӗшеҫҫӗ. Ку ҫул эпӗ ҫӗнтерӳҫӗ пултӑм. Мана ҫакӑн пек кӗнеке пачӗҫ. Кӑҫал конкурс татах та пуянрах пулчӗ. Палиндромсен асамлӑ тӗнчи тата сӑвӑ ҫырнӑ васкаса номинацисене хутшӑнас кӑмӑллисем те йышлӑ пулчӗҫ. Ирӗклӗ темӑпа сӑвӑ хайлакансем ытларах хӑйсен ӗҫӗсене Марина Карягинӑн пултарулӑх ҫул-йӗрне, унӑн кӗнекисенчи сӑнарсене халалланӑ. Хӑшӗ-пӗринче паянхи кунӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене те хускатнӑ. Лайӑх аппа калавра тӗлӗнмелле япала. Вӗсен туслӑ ҫемйинче ачасем 15 тан. Ах, ахлатрӗ асанне, шӑп-шӑпах ҫав халь ыран. Марина вӑл пирӗн патӑрта хаҫатра нумай-нумай сӑвви-калавӗсене шкулта вӗреннӗ чухнех пичетленӗ. Эпир хамӑр ялта ҫакӑн пек талантлӑ, маттур, пултаруллӑ хӗр ӳссе ҫитӗнсе ҫавӑн пек пирӗн яла тӗнче шайне ҫӗклеме пултарнӑшӑн калама ҫук савӑнатпӑр. Марина Карягина ачасене маттур пулнӑшӑн, вӗрентекенӗсене пулӑшса, хавхалантарса пынӑшӑн тав турӗ, хӑйӗн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Кӑҫал кӑна эпӗ тӗнче шайӗнчи пилӗк фестивальте пултӑм. Виҫҫӗшӗ кинофестиваль, иккӗшӗ литература фестивалӗ. Унта чылай ҫӗршывран пуҫтарӑннӑ ӑстасем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫав йышра манӑн та чӑвашсен пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗпе паллаштарма тӳр килчӗ. Чӑвашсен культурипе, шухӑшлавӗпе, пурнӑҫ йӗркипе. Патӑрьел ҫӗрӗнче ҫулран-ҫул иртекен вулавсем пӗр-пӗрне пултарулӑх вучӗпе чӗртсе малашне те тӑван тӑрӑхра тӗнчипе паллӑ поэтсене ӳстерме май парасса шаннине каларӗҫ пуҫтарӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.